Сара саб Дуча Аԥснынтәи исеит. Сара абра сшаҭо сгәы ианыруеит. Сара саԥсыуп, сара Аԥсны сыҟоуп, сыдгьыл сзықәгылоуп. Ари еиҳау анасыԥ егьыҟам. Амшын анызбо, сыжәлар ирхыргаз сазхәыцуеит. Аамҭа акыр шцахьоугьы, арантәи иахнагаз иабду иаб шиакәугьы, амшын данхыԥшыло абас еиԥш ахәыцрақәа изцәырҵуеит иақәыҭ Аубла. Аубла аԥсыуа жәлоуп. Инхоит дара Ҭырқәтәыла Џьгьарда ақыҭаҿы. Рыжәла ажәытә аахыс ишырҳәо, Аублаа ҳәа акәымкәа, иркьаҿны Аубла ҳәа ауп. Türkiye'de soyadımızın Ҳара ҳахьынхо ҳажәла аақәа ҩба аццаны ирҳәаӡом, акоуп иацырҵо. Аха ара Аублаа ҳәа аақәа ҩба аццаны ирҳәоит. Аубла ҳәа ауп ишҳәатәу ҳажәла. Ҳара ҳабдуцәа, ҳабацәа анцәажәоз аубла рҳәон иркьаҿны. Сара аԥсшәа еилыскаауеит, аха ацәажәара сцәыуадаҩуп, аԥсышәала сахьцәажәо ахьсымам азы. Абра исҳәо зегьы аԥсышәала исҳәар сҭахуп, аха сгәы ишаҭаху исызҳәаӡом. Убри азын ҭырқәшәала исҳәар акәхоит, саҭарымҵааит. Sıkıntı konuşma. Кавказынтәи ианыхдырҵәоз аамҭақәа рзы Аублаа рыжәла иӷәӷәаны агәаҟрақәа рхыргеит. Реиҳараҩык аибашьраҿы иҭахеит. Иахьа зыԥсы ҭоу Аублаа рхылҵшьҭрақәа изларгәалашәо ала, усҟан ихҵәаны Ҭырқәтәыла инанагаз хҩык ыҟан: аишьцәа Аҳмеҭ Беи, Зосҳан Беи, раҳәшьа Сафинаӡеи. Benim babamlardan, Ҳаиҳабацәа, ҳабацәа рҟынтә ишсаҳаз ала, ахҵәара аныҟала, хҩыкны иааит аишьцәа Аҳмеҭ Беи, Зосҳан Беи, раҳәшьа Сафинази. Раԥхьа Сҭампыл иааит. Раҳәшьа уа даанхеит. Дара Адаԥазар иаҵанакуа ақыҭа Џьгьарда ацуҭақәа руак ҭырқәшәала Сивритепе ахьырҳәо, аԥсышәала Аубла ақыҭ захьӡу ашҟа анхара ицеит. Сҭампыл иҟаз раҳәшьа усҟан Османтәи аимпериа иалаз Мысра аҳҭнықалақь Каир аиҳабы дигәаԥхан, ԥҳәыс дигеит, урҭ Каирҟа ицеит. Ишысҳәаз еиԥш, Аҳмеҭ Беи, Зосҳан Беи иахьа ҳахьынхо ақыҭахь инхара ииасит. Mısır Türkiye'ye ait. Аублаа рышьҭра иахьа иахьынхо Ҭырқәтәыла хыԥхьаӡарала ирацәаҩӡам, имаҷҩуп. Аԥснынтәи иахнагаз ҩыџьа аишьцәа Аҳмеҭ Беи Зосҳан Беи ирхылҵыз роуп иҟоу. Каир инхоз раҳәшьа Сафиназ хшара дылмаӡамкәа лдунеи лыԥсахит. Zuzhan Bey'in bir oğlu var. Зосҳан Беи ԥак диман, уи сабду иоуп, Ешреф Беи ихьӡын. Аҳмеҭ Беигьы ҩыџьа аԥацәа иман, Селаҳаҭин Беи, Емир Беи. Селаҳаҭин Беи хҩык аԥҳацәеи ԥаки иман. Сара зыӡбахә сҳәо зегьы рыдунеи рыԥсаххьеит. Аҳмеҭ Беи иԥа Емир Беигьы ԥак диман, Мюнвир Беи, Аубла захьӡыз. Уигьы иԥсҭазаара далҵхьеит. Ҳара ҳқыҭаҿы ҳахьынхо ҳашҭаҿы хы-ҩнык ҳазҭагылоуп. Мюнвир иԥшәма ԥҳәыс уа дынхоит. Сабду Ешреф Беигьы ҩыџьа аԥацәеи ҩыџьа аԥҳацәеи иман, иԥацәа руаӡәы саб Ҳиқьмеҭ Аубла иакәын, егьи саб иашьа Иосқан Аубла иакәын. Иԥҳацәа Ниемети Қьимети Аубла ԥҳацәа ракәын. Ҳаиҳабацәа зегьы рыдунеи рыԥсаххьеит, аҵыхәтәаны зыԥсҭазаара иалҵыз саб иашьа Иосқан иоуп. Иахьа Аублаа ҳажәла аҟынтәи еиҳабацәаны инханы иҟоу ҳаб иаҳәшьа Аинури саҳәшьа аиҳабеи сареи ҳауп. Ҳара есымша ҳқыҭаҿы ҳаизоит. Vefat ettiler ama. Hayatta şu anda onlardan kimse yok. Аҳцәа Аублаа рынхарҭа дгьыл Шәача-Аԥсҭа акәын. Аҭоурыхҭҵааҩ Денис Чачхалиа ишазгәеиҭо ала, Шәача аҵыхәтәан изымпыҵакыз Аубла дахьынхоз Архышьна ахәы ахьӡын. Аҳ итәарҭа Шәача Аубла тәыла мамзаргьы Аубла идгьыл ҳәа иашьҭан. Зхатәы дгьылқәа, ақыҭақәа зманы Аублаа ирхьыԥшыз аамысцәа рхыԥхьаӡара акыр ирацәаҩын. Дара саӡқәан, гәылацәас ирымаз амшын аԥшаҳәаҿтәи ашаԥсыӷьцәеи аубыхцәеи ракәын. Аублаа аубыхцәеи дареи аиуара рыбжьарҵомызт, урҭ ирымаз аамысцәа ракәын аҳцәа рымамызт аҟынтә. Nereden geldiler? Nereden geldileriyle ilgili babamlardan almış olduğum Ҳара Аублаа Аԥсны ҳахьынхоз ҳабдуцәа аныхдырҵәоз иахьынтәиқәҵаз аҭыԥ ҳәа дара рҟынтәи сара издыруа Шәачоуп. Шәача-Ԥсҭа ҳҭыҵит рҳәон. Дара хаҭала иахьынхоз даҽа хьӡык ахьӡзаргьы сара исыздырӡом. Иахьынтәиааз ҳәа сара схаҿы инхаз Шәачоуп. Ари саб иҟынтәи исаҳаит, иаргьы иаб иҟынтәи иаҳаз ауп иаҳзеиҭеиҳәоз. Babamın, daha doğrusu babamdan duyduğum. Аублаа рыжәла иаҵанакуа зегьы гәалас ирымоуп рыжәлеи аубыхцәеи ахьыладырҩашьо. Арантәи ихдырҵәаз ҳабдуцәа аԥсыуаан. Ҳара ҳаубыхӡам, ҳаԥсуаауп, ҳажәлагь аԥсуа жәла, аублаа ауп, иҳәоит Иақәыҭ. Bir iki yazarımızın Абри ҳажәлазын ҳара аублаа гәалак ҳамоуп, убри ара исымҳәакәа сзавсуам. Шәҟәыҩҩцәақәак аубыхцәа ирызкны ирҩыз ԥҵамҭақәак рҿы ҳара ҳажәла аубыхцәа ракәушәа иахьырыҩқәаз ыҟоуп. Урҭ рыхьӡқәа уажә ара исҳәар сҭахым, ҳкультура, ҳҟазара иазааԥсаз, изырҿиаз роуп дара. Ҳҭоурых ҭырҵааит, Аԥсны азын аус дуқәа ҟарҵеит, аха сара сгәаанагарала хак ыҟоуп. Ҳара ҳаубыхӡам, ҳаԥсуаауп. Ҳаиҳабацәа рҟынтәи еснагь иҳаҳауан ари, иақәырӷәӷәангьы иҳарҳәон ҳара ҳшаԥсуоу. Аублаа ҳаԥсуоу ҳаубыху азҵаара Аԥснынтәи Ҭырқәтәыла инеиуа есымша ирымоуп. Сабгьы, саб иашьагьы зегьы ирзеиҭарҳәон, ҳара ҳаубыхӡам, ҳаԥсуаауп ҳәа. Саргьы исҳәо уи ауп, аубыхцәа ҳрыладырмҩашьалааит, ҳара ҳаԥсуаауп. Амала уи иаанагаӡом ҳара урҭ ҳаргәаԥхом, мамзаргьы ҳара ҳаҵкьыс иларҟәны иҳаргылоит ҳәа. Урҭгьы ҳара ҳашьцәа роуп, дгьылк ҳаицааӡеит еишьцәаҵас. Аха ҳара ҳшаубыхым, ҳшаԥсуаау ҳаиҳабацәа иаҳзынрыжьит. Иҳаҩсыз аамҭақәа рзы ҳажәла аубыхцәа рыхьӡ ақәушәа иахьырыҩыз аубыхцәеи ҳареи ҳаизааигәан ҳахьынхоз акәзар ҟалап изыхҟьаз ҳәа сгәы иаанагоит. Аха сара еиҭах инақәырӷәӷәаны исҳәоит, ҳара ҳаубыхӡам, ҳаԥсуаауп. Yani bu demek değil ki Ubıhlar Аҵарауаҩ Омар Бигәаа иажәақәа рыла, аублаа атәым бызшәа аҟынтәи ҳбызшәа иалоу ажәа аԥеҳамбар ауп иаанаго. Аублаа, хара збо, абла зхо, зегьы ирбарҭам збо, абла зхо ауп аԥсышәала иаҵанакуа. Ажәытәан аԥеҳамбарцәа рзын аублаа ҳәа акәын ишырҳәоз. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа ажәла аублаа аҳ-иаамысҭеи рыжәлақәа зегьы иреиҳауп, ирыԥхьагылоуп ҳәа азгәарҭоит. Омар Бигәаа Ачбақәагьы Ачачбақәагьы урҭ ирыцназго иналаагьы зегьы рҭыԥ аублаа инаҩс ауп иҳәоит. 2013 шықәсазын, адаԥазар, усҟан 78 шықәса зхыҵуаз, ааигәа зыдунеи зыԥсахыз Иозкан аублаа ҳанирцәажәоз абас иҳәеит. Аублаа дызу аҳ-иаамысҭеи зегьы раԥхьа игылоу, ирхагылаз аублаа ракәын. Аублаа иажәла еиҳаны жәла ыҟаӡам. Аублаа иреиҳаны марҷан дагьыҟам, ҳара ҳҭауадуп, амарҷанцәа ҳаиҵых ала иҟоуп. Аԥсуаа зегьы исҳәо бегьы ԥхашьаран иҟалоит, аха аԥсуа жәлар еихагылоу, ажәла иааиҳаны измоу са сакәуп, аублаа ракәын. Данаҩада аӡәгьы дагьыҟам. Ҳара ажәытә, ҳара гыруа дагьҳамамызт. Аҳ-иаамысҭа ракәын ҳхызмаҭ зхоз. Хызмеҭ захьӡу, нас, ус шәзызуаз, ишәыцныҟәоз, ус аума? Аиа, Аԥсны аублаа зегьы ирхагылаз џьоук ракәын. Ажәла аублаа аԥсуаа рҿы даараӡа пату зқәу жәланы ишыҟоу, изланхәыруа ажәлар зегь раԥхьа ишдыргыло атәы ҳаиҳәеит Иақәыҭгьы. Bizim olmuş olduğumuz bölgede Ҳара ҳазланхо ҳауаажәлар рҿы аԥсуаа рхәаԥшышьала зегьы иреиҳау, зегьы раԥхьа идыргыло аублаа роуп. Ари аԥсуаа зегьы рҟынтәи исаҳаз, избаз ауп. Сабдуцәа, сабацәа ирықәыз апату сыблала избон саргьы уи сыԥсҭазааран. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рҿы аублаа аамсҭцәа рыжәлақәа зегьы иреиҳау ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аамсҭцәа ракәым, аҳцәагьы ирыԥхьагылоуп ҳәа ауп ишрыԥхьаӡо. Дара аҳ-иаамсҭеигьы аублаа зегьы иреиҳаны ираԥхьагылацәаны ирбоит, абас пату ду рықәуп. Olan o hürmet ve saygıyı Аҵарауаҩ Омар Бигәаа ишазгәеиҭо ала, аӡәы дарбанзаалак, иарбан социал классзаалак дзеиуоу, инеиас-ааиасуа асалам изҭази патула дыҩрхамҵгылар ҟалон. Ус патуқәҵара ҟазымҵаз дуаҩны дрыԥхьаӡомызт, длаҟәуан. Убри аҟынтә тәи аҳа еилымхкәа, аӡә дыҟәнымшьакәа зегьы рзы ахаҵгылара аԥсуа қьабз аҿы анцәа ирықәиҵаз уалны ирыԥхьаӡон. Аха аублаа аӡә ихаҵгылара иқәӡам. Дихаҵгыларгьы ҟалоит, дихамҵгыларгьы гәыбӷан имам. Изышьҭроу аублаа иаҳаҭыр ала, рыҷкәынцәа ианеилак инаркны акыраамҭа адгьыл иахьдырсуам. Анаӡеицәа инеимда-ааимдо ирбоит. Ԥыҭк анырхыҵлак, ныҳәаҩык иныҳәарала идеизаланы ныҳәа ныԥхьан адгьыл дықәдыргылоит. Аныҳәаҩ иныҳәара анҵәамҭаҿы адгьыл алԥха уоуааит, дад ҳәаны иныҳәара даалгоит. Ахәыҷы аҿы данеилак, адгьыл дықәҳаргылаӡом. Шьтәак шьны, ԥхьарак ҟаҵаны, ус дықәҳаргылоит. Иа уасак, жәык, цәык ак шьны, аизара ҟаҵаны, адоуҳа ҟаҵаны, ашьҭара дықәдыргылоит ахәыҷы. Уи ашьҭахь дныҟәо далагоит ашьҭараҿы. анышә дықәдыргылон. Аублаа рҵеицәа адгьыл рықәыргылара иадҳәалоу ақьабз иахьа уажәраанӡагьы ҟарҵоит. Иақәыҭ ихшарагьы ус ирныҳәеит. Ихшара ирхылҵыз макьана ихәыҷқәоуп, ари аритуал рзыҟарымҵаӡац, аха аԥхьаҟа ргәы иҭоуп. Oğublaların çocukları dünyaya geldiği zaman Аублаа рхәыҷқәа ари адунеи аҿы ианааилак, акыр аамҭа ршьапы адгьыл иқәдыргылаӡом. Ахәыҷқәа ршьапы адгьыл ақәыргыларазы ҳара ҳхатәы ныҳәара ҳамоуп. Дарԥысума, ҭыԥҳаума ҳәа еилаҳхӡом. Аиҳабацәа ааԥхьаны ашьтәа ршьуеит, ашьтәа аныршьлак ашьҭахь ашьа ахәыҷы илахь иахьыршьуеит, ишьапсыргәыҵақәа ирхьыршьуеит. Аныҳәа дныҳәаны раԥхьа ауасцәа дыладыргылоит, нас адгьыл дықәдыргылоит. Сара сыҷкәынцәа анизгьы иҟаҳҵеит ари аныҳәара, сыҷкәын аиҳабы ианизыҟаҳҵоз, ишысҳәаз еиԥш, мышкы алырхын, ҳауацәа, ҳҭаацәа, пату зқәаҳҵо ҳҩызцәа, ҳақәлацәа ҳаарыԥхьан, ацә шьны саб дныҳәеит. Уи анаҩс, сани иареи ахәыҷы адгьыл дықәдыргылеит. Ахәыҷы адгьыл дықәдыргылеит. Абри ҳара ҳныҳәара усҟан сара сыблала избеит. Ари аублаа рныҳәара иацаҳҵоит, иҟаҳҵоит, иаҳмырӡыр ҳҭахуп. Сыхшара рхәыҷқәа макьана ихәыҷқәоуп, ари аныҳәара рзыҟасымҵацызт, аха иҟасҵарц сҭахуп, уи ишысҭаху даргьы ирдыруеит. Аамҭа анааилак ирзыҟасҵоит. Dünyaya geldiğinde babamın yaptığı bir şeydi. Аублаа зегь раҵкыс аԥыжәара змаз иалкаау шьҭраны ишыҟоу аныԥшуеит Сҭампыл ақалақь аҿы Ҩынҩыр аублаа иҟынтәи Денис Чачхалиа ианиҵаз аҳәамҭа. Аԥсны ианынхоз, аубла данҽыжәҵуаз, иаразнак адгьыл дахьымсырц азын, акәымжәы ма ауапа акалҭ даныргыланы дҽыжәырхуан. Ажәлар ахьеизоз аубла иҭыԥ еснагь ихазын, уи зегьы ирдыруан. Oğublağaların hareket biçimi, uygulamaları bana göre Аублаа иқәнаго, инаало, дызлаҟазарц ахәҭоу, ихы шымҩаԥигаша хазуп. Уи иалкаау, иҳараку хымҩаԥгашьоуп. Егьырҭ зегьы иреиԥшӡам. Иара лымкаала ихы пату ақәиҵоит, патугьы иқәуп. Ҳара ҳабдуцәа иаҳзынрыжьыз, иҳарҳәоз, аублаа итәашьа-игылашьа, ихымҩаԥгашьа шхазу, уи дацныҟәар шакәу ауп. Иахьакәзаалак ауаа реизарҭаҿы аублаа иҭыԥ еснагь иалкаан, уи зегьы ирдыруан. Иҳараку аҭыԥ изалхны иҟан. Уи ус шакәу сара саб иҿы избеит, саб иашьа иҿгьы избеит. Урҭ убас ирызныҟәон. Насгьы саб еиҭаиҳәақәаз рыла исаҳауан ҳабдуцәа рхы шымҩаԥыргоз атәы. Ҳакәша-мыкәша иҟоу аԥсуаа зегьы уи ирныԥшуан. Аублаа ихаҭагьы иқәу апату, иқәнаго ихы мҩаԥигозароуп, иааикәыршаны иҟоу иқәырҵо апату ду даԥсазароуп. Ҭырқәтәыла ҳара ҳахьынхо иҟало иарбан усзаалак чаразааит, аҭыԥҳа данырҳәо акәзааит, цәгьароума, бзиароума уск аныҟаз саб иазҵаауан, мамзаргьы саб иашьа иазҵаауан. Саб ишиҳәоз ала сабдугьы убас иазҵаауан. Иаҳҳәап, ҭыԥҳак лҳәара ианцоз, аублаа Ҳиқьмет ма аублаа Иосқан џьара иалахәызар, усҟан мап зҳәоз аӡәгьы дацәырӡӡомызт. Аублаауаа иҟазаара азхон, ус пату рықәын. Аублаауаа дыҟазар, ус анакәха, урҭ ауаа патула зхы ныҟәызго уаауп ҳәа иԥхьаӡан. Ажәлар анеизоз, уск анырыӡбоз, бзиароума, цәгьароума, еснагь аҵыхәтәантәи ажәа аублаа итәын. Иара ишиҳәоз ала, иӡбахон, аӡәгьы дзаваломызт, хыԥашьа амамызт, уаинҵәон. Убриаҟара иажәа аҳаҭыр аман. Geçmiş dönemde, 80'den önce, 1980 senesinden Иаахысыз ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа рзын Ҭырқәтәыла аилаҩ-ласрақәа рацәаны иҟан. Армарахьтәиқәа, арӷьарахьтәиқәа ҳәа ауаа рыҽшаны иҟалеит. Исҭахы-исҭахым урҭ ахҭысқәа саргьы срылахәын. Ҳендеқь ақалақь акәша-мыкәша аԥсуаа рацәаҩны иахьынхо ҭыԥуп. Арымарахьала иҟаз ирылахәыз аԥсуааи арӷьарахьала иҟаз аԥсуааи рыбжьара ҳҩызцәа рацәаҩын. Зегь џьарак ҳаиланхоит, аха аиҿагыларақәа ҟало иалагеит. Армарахьтәи аԥсуааи арӷьарахьтәи аԥсуааи меицәажәо, еибамбо иалагеит. Џьарак ҳаиқәшәаргьы ҳшеинымаалоз убарҭан. Уи ҳаиҳабацәа даара ргәы рнархьуан, ари ахҭыс ҳара-ҳара иҳаӡбарц рҳәеит. Аамҭакгьы алырхын, аинааларазы еизарҭас аублаа Ҳиқьмет иҩны алырхит. Уи саб иҩны акәын. Уаҟа ҳтәаны ари аус аҭыԥ иқәаҳҵоит, аҵыхәа ԥҵәатәуп ҳәа рыӡбеит. Аизара ҟарҵан, ҳаиндыршәит. Аӡәи-аӡәи еиҳа ҳаизааигәахеит. Ари сара саб ииӡбаз акы акәӡамызт. Аԥсуаа ҳаизаны аублаа Ҳиқьмет иҩны ҳнеир иашахоит ҳәа рҳәеит имҩаԥысуаз ахҭысқәа згәамԥхоз ҳаиҳабацәа. Саб сара сыҩны иҟалааит ҳәа имҳәаӡеит. дара роуп иалызхыз. Аригьы аублаа ирықәу апату ауп ианыԥшуа. Ҳаҩны аизара ҟарҵар, уи аус шыӡбахоз зегьы ирдыруан. Избанзар, аублаа ииҳәоз ажәа ҵыхәтәантәиин, уи аӡәгьы давалаӡомызт. Bu olayı kendi aramızda halledebileceğimizi söylediler. Аублаа пату ду зқәыз шьҭраны ишырыԥхьаӡоз рныԥшуеит ажәлар рҿы еиқәханы иҟоу дара рыжәла иазку аҳәамҭақәа. Уи аублаа иеиԥш зегьы идыруеит. Аублаа реиԥш дхаҵазароуп. Зыгәаӷьра бзиоу аублаа дрывасуеит. Аублаа диԥазар аҟара пату иқәырҵеит. Аублаа уаԥҿацәла дцәыжәырхуеит. Аԥсуа изы асас даублоуп. Аублаа дуҭамызҭгьы, уаҳа дарбан уаанызкылаз? Иақәыҭ аублаа диит Ҭырқәтәыла аублаа рқыҭаҿы. Абжьараҵара даналга инаркны, иара дынхоит Германиа. Аус иуеит Кьольн ақалақь аҿы аихауардынқәа ахьыҭрыжьуа Форд афирма иатәу азауад аҿы. Ҩыџьа аԥацәа имоуп. Урҭ ирхылҵыз ҩыџьа арԥарацәеи ҭыԥҳаки ыҟоуп. Дара зегьы Германиа инхоит. Ben Türkiye'de ortaokulu, liseyi Türkiye'de bitirdim. Сара абжьаратә школи алицеи санрылга аамҭазы Ҭырқәтәыла зыӡбахә зҳәаз ахҭысқәа еилашуан. Саб иашьа Иосқан Германиа дыҟан, саб уи ашәҟәы изиҩит. Ари аҷкәын ара дызлахәқәоу сгәаԥхом, иахьакәым ихы ирхар ҳәа сшәоит, уара дузынасышьҭуеит ҳәа. Избанзар, аполитикатә хҭысқәа ҽеимызт. Сара Германиаҟа сцара ус ауп ишыҟалаз. Уаҟа сиҩнрахеит, сыԥшәма Едыгь-ҭыԥҳан, лара лҟынтәи ҩыџьа аԥацәа сымоуп. Сара Кьольн ақалақь аҿы аихауардын ахьҭрыжьуа Форд азауад аҿы аус зуеит, афымцамчы хлаԥшра азызуеит. 30 шықәса инархыҳәҳәо уаҟа сынхоит. Benim Almanya'ya gidişim öyle başladı. 80 senesinde, ben 1980 senesinde ihtilalden önce Almanya. Ҭырқәтәыла сатәылауаҩуп, аха сара саԥсуоуп, сдақәа ирҭысуа аԥсуа шьоуп. Сан Дкәыџыԥҳан, сан лан Дкәаӡыԥҳан, саб иан Кәыдрыџыԥҳан. Иахьала Германиа сынхоит, аха Аԥсныҟа схынҳәыр сҭахуп. Аԥсуаа ҳарцәыхаразаргьы ҳазусҭцәоу зыхшара еснагь ирасҳәоит. Анцәа имчала аамҭак ҟалашт, урҭгьы арахь рхы андырхо, иҳәоит Иақәыҭ. Şu anda tabii şartlar müsait. Сара зехьынџьара исҳәоит, Ҭырқәтәыла сатәылауаҩуп, аха саԥсуоуп. Сабацәа ахьынтәиқәҵаз ароуп, саргьы сыҟазарц ахьахәҭоу араҟоуп. Ҭырқәтәыла сиит, Ҭырқәтәылагьы бзиа избоит, аха инақәырӷәӷәаны исҳәоит, сара аратәиуп. Ҳара ҳзусҭцәоу, ҳахьынтәиааз, сыхшара еснагь ирасҳәоит. Даҽаџьара ҳахьыҟоу азы имариамзаргьы, ҳзусҭцәоу ҳхамышҭыроуп. Уи еснагь иаҳгәалашәозароуп. Саргьы сыхшара ҳзусҭцәоу рхамышҭыр сҭахуп. Шықәсқәак раԥхьа Денис Чачхалиа аублаа ргерб ԥшааны иҟаҵаны Москва Иақәыҭ ианаишьеит. Иҭижьыз ашәҟәы Жгецки сборник аҿгьы ифотосахьа аниҵеит. Усҟан ауп ианеибадырыз аԥсҭазаара ҿыц амҩа ицанылаз Фатма Чачхалиа-ԥҳаи иареи. Руацәеи рҭахцәеи рықәныҳәаны дара рыԥсҭазаара еиларҵеит Иақәыҭ иқыҭа гәакьаҿы аублаа қыҭ. Ben Deniz Çaçhaliya ile Денис Чачхалиеи сареи Ҭырқәтәыла ҳаибадырит. Усҟан ҳанеибадырыз исеиҳәеит Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа шҭиҵаауа, ашәҟәы ҭижьырц игәы ишҭоу. Аублаа ҳгербгьы уаҟа исиҭеит. Уақәшаҳаҭхозар, ашәҟәы ацәаҿы уфотосахьа анысҵар сҭахуп, иҳәеит. Анаҩс ашәҟәы ҭижьит, сфотосахьагьы аниҵеит. Иара уи ашәҟәы Аԥсны исиҭар иҭахын. Арахь ааԥхьара сиҭеит, аха сара проблемақәак сырмышьҭызт, сзымааӡеит. Уи ашәҟәы инапала исиҭар иҭахын. Анаҩс Москваҟа ааԥхьара сзыҟаиҵеит. Саргьы дара рофис ахь сцеит, ашәҟәы уа исиҭеит. Машәыршәа сыԥшәмаԥҳәыс Фатма Чачхалиаԥҳаи сареи уаҟа ҳаибабеит, ҳаибадырит. Анаҩс аҭаацәара аԥаҳҵарц анаҳӡба, Ҭырқәтәыла ҳқыҭаҿы ҳауацәа, ҳҭаацәа ираҳҳәеит, ачара маҷ ҟаҳҵеит. Дениси иԥшәмаԥҳәыс Мариагьы инеит. Аԥсуа ҵасла аишәа рхианы, ишахәҭоу ԥсыуала имҩаԥаҳгеит зегьы. Ҳабдуцәа, ҳабацәа рҟынтә ишаҳбахьаз ала иҟаҳҵеит. Onu bana Apaza'da vereceğini Аԥсуаа рҿы пату ду зқәыз, зыԥхьа имиасуаз, зажәа ибарымтәыз аублаа рыжәла 150 шықәса инареиҳаны ҳҭоурых ҳхазыршҭырц иаҿыз урҭ рышьҭра Аԥсны ианырхеит. Дара рахьынтә зегь раԥхьа Аԥсны дгьыл зшьапы ықәзыргылаз Иақәыҭ иоуп. Аублаа имныҳәакәа ршьапы зыхьдмырсуаз рыдгьыл ахь ихынҳәуа, аринахыс рышьҭамҭа ҿио иазҳауа, ҳажәлар мҩақәызҵоз ракәны ишыҟаз иаанхо Анцәа иҳәааит.